Mulane iki masalah PR bagi generasi ini sampean. Kita harus buktikan bahwa sanad itu masih berlaku. Keren nih loh masih apa? Angger ora ya aku dadi Sayyidina Ali mah. Maksudnya mau meniru sinten? Sayyidina Ali. Wis tak dokumen jawaban niku. Nggo siap-siap dadi sampean aku nak gagal dadi kiai wis di jawaban niku dadi. Ya muga-muga ora gagal. Tapi jelas kula pastikan sanad itu harus dijaga. Barokahnya baca kitab-kitab itu seneng. Dulu saya itu ya rapati tak perhatikan kok ada wayu qaddaru qabla qaulihi ta'ala ya kana buduku. Dulu saya tidak sampai perhatikan. Bareng tak ngenangen iya kana budu makna kepadamu kami nyembah. Misalnya Allah sing ngendikan niku nek Kanjeng Nabi ya kacau. Tapi ora diarani ngendikane Allah, wahyu kok ora ngendikane. Allah ya mesti ngendikane Allah. Tapi nek Allah sing langsung ngendikane Kanjeng Nabi kan maknane dadi kacau kan? Karena berarti maknane piye? Kepadamu aku menyembah. Akhirnya mufasir pinter ya mau. Sebelum iya kana budu ditakdirkan kata kulu. Berarti Allah ketemu Kanjeng Nabi kira-kira seperti itu. Nabi diwarikul ya Muhammad iya kana budu. Kan terus bener terus. Ya wes berarti yang kita baca itu kalamullah yang sudah kita tirukan. Sehingga ya sudah ketika iya kana budu ya Allah darani kita ya kita pelafat kalimat itu. Lho ya toh. Ketika kita sholat iya kana budu pelafat kalimat itu ya kita kepada Allah. Meskipun asal usul itu tentu kalamu. Paham ya? Tapi aja bayangno Allah ngendikan iku ning kowe. Lah kok terus maknane piye dul paham? Dong ya. Lah mosok Allah ngendikan ngene ning kowe. Ihdinas siratal aku dudono dalan ya. Piye to bocah ora karu-karuan. Ya mesti wae sedurunge ngene lho congke nak ndonga tak warai ihdinas terus kowe nirokno. Ya dong ya clear ya. Ya clear ya. Awas nak salah. Dene wong sok kowe medeni wong. Kok terangno bolan baleni wis. Mulane ngaji tenanan. Aja gedhekno sowan ora tau ngaji. Aneh-aneh wong Jawa senengane sowan, wong alim sowan-sowanan. Jaluki donga, ngene dukun ora jatuh. Soale kewabene hadis-hadis nek ana wong alim kon nekani majlisal ilm, jalisul ulama fi khilaqi dzikrihim ketika beliau-beliau mulang. Aja digo sowan-sowanan, ya sakit, itu mah iman. Kalau kamu sowan dokter itu pas konsultasi medis apa enggak? Iya, masa sowan dokter saja. Dok, ngopi, Dok. Ya ora profesional ya. Kowe sowan polisi karena ada kasus anak hilang atau barang hilang. Jadi orang itu difungsikan sesuai Kalau sowan wong alim ya pas ngaji, itu keren. Sowan wong alim kula nembe pegatan. Bojo kula minggat. Nah wong alim tepan kaya aku, keliru bojo mulai minggat. Lah kok keliru? Kudune tahun pertama iku terlambat. Wong kere ngono disabari 10 tahun. Yakin tak jawab ngono. Kowe lapor aku, bojomu minggat, mesti tak jawab ngono. Tak terlambat goblok bojomu iki. Gak baca fenomena ngono. Mestine rai kaya kowe diminggati tahun pertama, ora tahun kedua, ketiga. Ya iya, dadi iku keliru iku bojomu. Karuan ngono kok dipertano. Kesuwen. Kesangking mangkelku mesti tak jawab ngono. Mulane ora usah takok ngono, makake tak jawab ngono. Maksud kula niku ben niku lho, eman kan kita punya banyak ulama. Saya itu punya pengalaman agak trauma ya. Saya punya tamu seseorang gitu. Itu sering sowan Mbah Mun, tapi enggak tahu sama sekali mazhabnya Mbah Mun. Tak tanya, pernah sowan Mbah Mun berapa kali? 10 kali. Tak tanya, khas mazhabnya Mbah Mun itu apa? Enggak bisa nerangkan. Ternyata enggak pernah ngaji. Jadi misalnya akhatan ke situ nunggu, kok sowan jamine ngenteni Mbah Mun bar ngaji. Jadi enggak punya kenangan ngaji. Itu jangan terulang pada saya, pada Gus Koyum, pada semua orang alim, pada Gus Gofur, pada Gus Naji. Eman, kita punya orang-orang alim yang baca kitab secara terbuka. Tapi balikannya ada orang enggak jarang sowan Mbah Mun tapi sering ngaji akhatan. Tak takok yo fase. Sampai sekian puluh item dia tahu khas mazhabnya Mbah Mun. Karena kenangannya ngaji. Nah, kalau kenangannya sowan kadang Mbah Mun tamu banyak. Kebetulan yang dijak ngendikan ndak dia. Mau paham apa coba? Nah ini seperti ini jangan terulang. Makanya saya punya mazhab gak suka disowani bukan karena apa-apa. Ini sudah lampu merah. Itu tradisi kita ini sudah lampu merah. Kalau seneng wong alim gue sowan-sowanan.
Mau saya sowan pas ngaji. Jadi orang itu sering sowan Mbah Mun. Tak tanya, setelah Mbah Mun wafat dia mencintai saya. Tapi ya maunya gaya itu. Masa aku jelas aliranku tadi tak elingno. Coba terangkan khas madzhabnya Mbah Mun, ndak tahu. Ya karena kenangannya sowan. Sowan itu kan kecenderungan ngendikan basa-basi itu. King pundi, jam pinten saking dalam kan kecenderungan. Yes. Ya misalnya kowe sowan aku misalnya Hamdani sowan, piye waras? Ngono takok aku mesti ngono. Nang Jawa Timur malah jek urip ta. Malah nak ketemu kancane, lho bojomu jek iki rung bojo ning pasar. Kena kanca akrab rusak. Tapi nak ngaji kan Mbah Mun bisa nerangkan pas ngaji nerangkan akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang pas ngaji nerangkan dawuh-dawuh Abu Bakar. Kadang pas ngaji pas beliau nerangno Imam Ghazali. Akhirnya kan tetap ada yang kewadahan itu, ada yang ya, tapi kalau sowan tetapi orang Jawa itu banyak seneng kiai itu maknanya sowan. Ini menurut saya sudah lampu merah. Adat seperti ini sudah lampu merah. Lah lucunya di luar kiai profesional, sowan dokter ya pas konsultasi medis, sowan polisi pas lapor ke hilang. Lu pas sampai wong liya bener kok pas sampai ulama salah. Lha apa-apaan. Lah adat seperti itu dikurangi lah, enggak etis itu. Eman kan. Coba Mbah Mun baca tafsir Jalalain itu wah sudah mungkin 50 tahun mulai pertama latihan kiai sampai wafat tuh masih baca tafsir Jalalain. Khatamnya tuh per 25 tahun. Artinya kalau 25 tahun itu tiap ngaji hanya 3 ayat. Kalau 3 ayat diterangkan 1 jam setengah, artinya detail. Kira-kira wong rapati pinter lah Pak, gitu maksud saya. Paham ya? Lha iku bayangno misalnya ana wong awam ngaji setahun itu mesti banyak ilmu yang didapat. Karena tadi kalau 3 ayat dalam 1 jam setengah mesti ada yang nyentel. Iku bayangno wong paling goblok. Pemenang nak pinter. Tapi enggak, mereka malah kadang pas ngaji itu jagongan. Apa ya sowan Mbah Mun ngeteni bar ngaji. Jadi lucu kan. Nah, adat seperti itu enggak boleh berlanjut. Itu menurut saya itu iman, kenapa? Iman. Banyak orang alim yang Kiai Sa'roni juga ngajar terbuka di masjid Menoro itu mulai zaman saya di Damaran sampai sekarang ya. Ya itu kan luar biasa. Ya situ aja daripada sowan ganggu beliau. Ya mungkin kalau Sawal oke lah, Sawal kan secara urfan memang orang sowan kiai untuk Sawal ya masih normal lah, tapi kalau di luar Sawal mau sowan tok. Maksud saya ini aset Indonesia adalah banyak ulama yang membaca kitab secara terbuka, kowe ora usah nyalami template, ora usah macem-macem ngaji wis. Sowan nak kudu jaga etika, jaga waktu, jam pantes, jam etis, kan ribet tuh. Kalau gini kan pas sudah ngaji. Di Kulon itu justru membantu, karena kasihan saya tadi pernah punya pengalaman yang saya anggap itu pengalaman yang buruk. Wong sowan 10 kali, tak kok punya kenangan apa tentang madzhabnya Mbah Mun, gak ingat sama sekali. Sementara saya punya banyak tetangga yang ngaji Mbah Mun tahunan, wong paling awam pun iso nerang. Itu kan luar biasa, karena tadi saya ngitung ya, kalau khatam selawe tahun, ngajinya per seminggu, apa? Per seminggu. Artinya kira-kira per 3 ayat, 4 ayat diterangkan dalam waktu 1 jam setengah. Itu betapa detailnya, ya kira-kira betapa detailnya. Maksudnya detail itu wong sing paling radi latar belakang mondok kira-kira paham. Misalnya pas Mbah Mun cerita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sakhiya, Nabi iku gampang ngempet, ora uring-uringan. Paling gak kayak mulai udah kenangan. Sifatnya Nabi gampang ngempet, gak uring. Sehingga kok bojomu mangkelno kowe bebas sabar. Ya ora sabar tenan wong potonganmu kok sabar tenan. Mergo dhe kenangan tadi Mbah Mun nyifati Nabi itu sabar, ngempet. Toh diceritakno Nabi ku lomo sampai ora iso turu nak urung sedekah, urung ngamal. Paling gak ke mulai ku senajan to pisan-pisan tau kepengin niru Nabi. Hari kedua medhit neh lah ra apa-apa. Pokoke pas bar ngaji dina Ahad isih anget iku lomo. Engko Senin lali medhit lah ra apa-apa. Engko Ahad neh ngaji eling meneh lomo meneh. Kan lumayan maksudnya iku timbang. Wong jenenge pas-pasan wae, hidayat pas-pasan ya mau fluktuatif. Tapi kan lumayan karena kenangannya ngaji.
Ya, tapi nak kenangannya sowan terus tepaan nyuwun sewu Mbah Mun tamunya banyak sing kebetulan yang dijak ngendikan ndak kamu coba kenangannya apa coba. Mau nyemak dawe yai ngendikan London sama tamu yang deket, mau ngeklaim tuh ilmu kamu ndak denger ya kan? Ya akhirnya kegiatannya ya ngentekno jajan. Niku ora suudzon, suul yakin. Jadi luwih parah timbang suudzon. Pancen yakin tenan yo ngono kejadiane. Nah bayangkan kalau mereka ngaji, oke lah tetap sowan enggak apa-apa, tapi yang pokok itu sampean delok tengene Nasihatul Ibad. Yahduru nama majalisal ulama ai fi khilaqi dzikr. Fi majlisil halal wal haram. Sebagian ulama nafsiri mendatangi majelis ulama adalah mendatangi ketika beliau mengajar. Terus Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani membuat contoh Jibril. Jibril itu jauh-jauh dari langit, dari aras, datang ke bumi. Karena hanya memberi pengajaran. Kamu tahu itu siapa? Kata Nabi, sahabat tidak tahu. Allah, hadza Jibril. Itu Jibril datang untuk liyu'allimakum dinakum. Untuk mengajarkan agama. Dan itu bisa berbentuk dialek. Kan masyhur itu, Jibril datang terus tanya, ya Muhammad, akhbirni mal iman, akhbirni mal Islam. Terus artinya gini, Jibril sing wis ngalim, sing amin. Iku wae teko ning Nabi karena pas majlisul ilmi. Ora ana ning gone hadis Jibril teko terus takok Kanjeng Nabi, piye kabare? Piye kabare? Terus Nabi muni, wah subhanallah khair ya, alhamdulillah. Ora ana dol-dol hadis ngene iku ora ana. Iki ku aneh-aneh. Nek ana ya maudhu yakin. Wah, ana sarahku ya anggere Jibril teko ya urusan apa? Urusan wahyu, urusan ilmu. Ya misalnya kula sowan Hamdani sebuti Gus sehat. Gak sehat gak medhik kowe ya. Terus aku takok, lha piye ke sehat? Lah mboten sehat ora dugi mriki, malah ra karu-karuan. Tapi nak teko ning ngaji kan wis apa? Wis entuk ilmu. Coba kula mbayangno, kula niku wis kecelok wong alim. Niku angger sowan Mbah Mun, niku juara. Nak ra ditimbali utawa ning majlisul ilm. Biasanya kalau derek ngaji muludan utawi ngaji banyak lah sama masih punya jam ngaji sama beliau. Termasuk nakriri kitabnya beliau Al-Ulama Al-Mujaddidin. Tiap ketemu saya mesti, piye hak kitabku? Sebab waca terus tiap ketemu mesti ditanya itu. Beliau senang karena saya baca, saya takriri. Belum pernah saya ditakoki urip piye kehidupan gak tahu. Mboten ya mboten nate takok bojo kula ya ora nate, kula ora tau bakas. Soalnya tiap ketemu mesti ngendikan ilmu. Mulai sanad, mulai apa. Karena tadi iman apa? Jadi dulu yang namanya mendatangi ulama itu fi khilaqi dzikr. Wa makna dzikri huna majlisul halal wal haram. Masyhur. Jadi orang dalam konteks ulama zikir itu nyuwun sewu mboten wiridan mboten di bab itu majlisul halal wal haram. Kecuali itu di ngendikakno tiyang tarekah, yani zikir itu ya zikir, istighosah lah gitu. Tapi kalau ulama bilang zikir itu majlisul halal wal haram karena zikir itu maknanya itu Quran. Lah Quran ngendikan halal haram. Coba tak beri satu contoh. Wa hadza dzikrum mubarakun anzalnah. Maknanya apa? Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra. Maknanya apa? Quran. Nah, Quran itu paling banyak ngendikan halal haram sampai Allah duka ketika halal haram diomongkan orang yang tidak kredibel. Yaiku nenggone ayat wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza haram mesti litaftaru ala wahil kadzib. Kowe jo geman mulang halal haram nek kowe ora alim. Mesti kowe gawe-gawe. Jadi itu sensitif betul kok masalah majlisul halal wal haram. Mergo nek kowe ngomong halal haram kok gak ngalim mesti litaftaru ala wahil kadzib. Pasti kamu gawe. Nah saiki ora. Kiai pas ngaji ku sithik, pas pisowanan wae. Mulai wong pegatan, wong utange akeh. Cara kiai aku, kiai kula utange akeh, ketara raimu tak jawab ngono. Wong sing utang iku kowe kok kiai bocah rembukan iku piye. Mbok yo mikir. Sing utang iso bocah aku takok. Sing utang yo lho. Lah iya terus kiai bocah. Sepudi ya kok utang kula kadang. Lah kadang nek kiai apian yo bebo mikir wis melok prihatin. Asline yo mantel ora urusane kok teko. Maksud kula adat-adat seperti itu kula cara madzhab kula. Mungkin orang lain enggak sependapat, itu haknya lah. Tapi kula nu sakake.
Sakniki kita wonten tiyang alim kathah lah. Sing enom nggih kathah wonten Gus Zofur, Gus Koyum banyak lah Gus. Banyak lah. Ada Gus Naji, ada di sini juga banyak lah keluargane Mbak Arwani, Ki Saroni banyak lah. Mbok yo datangi pas majlisul ilm. Meskipun kita kadang-kadang sowan. Misalnya sak jam nerangno Ihya, wis kira paham lah, sepotongan ra paham lah. Kan tetap ada kalimat sing nemplek. Misalnya Imam Ghazali ngendikan dunya iku masratul akhirah, dunya itu tanaman akhirat. Wis sithik lah ke nanam, terus eling was. Nanam kairut lah telolah, sementing duwe tanaman. Wes ora iso salat suwengi sing 1000 koyo Sayyid Ali Zainal Abidin minimal ape turu salat 2 rakaat. 2 rakaat gak iso minimal ape turu wudu. Gue iling-ilingan. Saya itu belum pernah tiru gak wudu. Mulai teng pondok nganti saniki. Itu gara-gara iling-ilingan. Wong turu padha karo wong mati. Dadi mati-matilah apa suci lah, keren. Memang Nabi nase ngoten, wong ape turu maca subhanallah sakmene terus engko mesti mata anak ditakdir mati mata alal fitrah. Dadi Nabi uniknya gitu. Wiridan sing paling akeh justru ora bar salat malah nak ape turu. Ya kan wiridan ketika Nabi ngajari Sayyidah Aisyah maca tasbih ping 33 iku bar salat apa ape turu? Ape turu. Meskipun wiridan itu juga dipakai wiridan bar salat. Ketika Sayyidah Fatimah ngeluh tangane niku ngapal mergo ndak punya pembantu. Itu kan sama Nabi gak dikai pembantu tapi diwarai napa? Wiridan. Lucune kon maca sedurunge napa? Sare. Maksudnya lucu tak anggap di luar dugaan. Maksudnya lucu itu di luar dugaan. Tapi nek sampean kasef iku parek pangeran. Iku mesti pancen momen paling ekstrim tuh orang mau tidur. Bojo kula, anak-anak kula paling wedi nek ambek kula pas sampai turun. Karena kula niku terbawa oleh hadis itu. Zaman teng pondok nganti sakniki. Sayyidah Fatimah didhawuhi, "Ya Fatimah, apa perlu kamu tak kasih wiridan yang lebih baik ketimbang pembantu?" Apa itu ya Rasulullah? Kamu membaca tasbih 33 kali, tahmid, takbir itu sebelum tidur. Idza akhadtuma madhaji akuma. Itu kan yang didhawuhi orang dua karena ada Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali. Kalau kamu mau tidur baca ini. Coba sekarang sampean bayangno. Wong ape mateni kowe paling gampang ya pas turu. Cara ula penyokot kowe paling gampang ya pas turu. Bojomu nak muangkel mbek kowe cara nekek paling gampang ya pas turu. Ya muga-muga ora, tapi beberapa kejadian yang TV kriminal pas turu ya kok do krungu. Artinya turu itu momen paling gawat. Karena kita tidak bisa menjaga diri kita. Nah di momen paling gawat ini kenangan kita adalah pernah baca tasbih dulu, baca tahmid dulu, baca takbir dulu. Saya itu punya wiridan mau tidur tuh banyak, ya apal. Bukan apa-apa, apalku ora krono sering tak apal loh mboten. Kalimat itu bagi saya itu penting untuk identitas saya sebagai hamba Allah. Seorang lagi, kalimat itu tak anggap penting untuk identitas saya sebagai hambanya. Misalnya apal ini. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikul habbi wan nawa munazzilat tawrati wal injili wal qur'an a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidun bi nasiyatiha antal awalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'. Niku kula apa? Anggere turu tak waca. Karena tak anggap Gusti kula turullah wong donya sing ngatur ya jenengan. Wis anak bojo kula ya ora mungkin jaga terus. Kula wae turu nggih turu, sing jaga nggih jenengan. Ilmu kula, nyawa kula semuanya yang jaga. Makanya Nabi itu kan bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u. Nak dongamu kan mau roh bismika Allahumma ahya bismika. Iku donga ape ngaji, ra donga ape turu. Mulane ana kiai, ayo roh dongane ngaji. Napa Pak Yai? Bismika Allahumma ahya bismika wa. Lha niku donga ape turu. Lah ya kena ngaji turu. Jadi ana kiai ku saking mangkel ya. Mergo anggere santri ngaji ku turu. Dadi pas sampe ngaji pun ngertos dongane ngaji. Dereng yai terus diwari bismika Allahumma ahya. Terus ana muridé sing nyeletuk. Yai niku donga turu. Lah yo kena ngaji turu. Ya ini saking mangkel ya. Ya saiki mbok aku mbok arani mbok bid'ah mbok ora wae tak warai. Dongane ngaji apa? Bismika Allahumma ahya. Nyatane do turu arek dongane wa muftah lana futuhal arifin ora wong sing melek. Nabi itu nak ndonga badhe sare itu. Allahumma bika sampai terus bika wada'tu jambi wa bismika arfa'u.
Aljak tudori lamal ja awalaman jamingka illa terus banyak teman. Dan itu Nabi nak nyifati terus baca ayat kursi. Nak nyifati sare apa? In mutta umumnya kiai kene maca mutta apa mitta. Pokoke ana sing maca mutta ana sing maca apa? Mitta. Kan teng Quran 2 kali. Wala in kutiltum au muttum. Tapi sebagian ayat afa imitta fahumul khalidun. Jadi ya ana afa imitta ada yang mutta. Mergo ning Quran apa? Wala imuttum au kutiltum. Tapi ana ayat afa imitta. Dadi malane macane oleh 2 kali apa? Mutta atau apa? Mitta. Fa in mutta alal fitrah. Kalau kamu mati ketika tidur dalam keadaan seperti itu, mutta alal fitrah. Ya mestinya kita kan mikir, coba kondisi paling bahaya dalam kehidupan kita adalah apa? Pas tidur. Maka bekalnya harus serius, yaitu nak iso wudu terus baca doa-doa ini. Kayak apa Rasulullah SAW? Nah misalnya kayak ngaji pas bab ngono kan lumayan. Misalnya kira apal donga iku mergo ora potongan apalan lalinan, minimal wudu. Wudu ra kudu sempurna, orang wudu go salat mawon. Mboten harus sesempurna wudu napa? Salat. Pokoke wudu go iling-ilingan suci terus. Ya mau terus donga. Jadi kula niku nak turu malah terus nganggo pakaian sing disenengi Nabi Ibrahim. Niku sarawil, celana. Ya celana tidur napa piyama. Kula niku ndek celana niku saking seneng kula celana itu kula teng Madinah gitu tumbas kathah celana piyama tidur itu. Pas istri kula haji nggih kula titipi. Mergo Hibbu Ibrahim celana iku pakaian kesayangane Nabi sinten? Ibrahim. Dan dhisik Nabi niku nak mara masjid mesti sweeping celana. Mergo ya mau turu terus iku nendang dadi iku. Nah. Mulane Nabi terus duka. Nabi berhubung wong apian nak ngendikan, "Cung, nak turu iku celana aja sampe yufdi farjahu ila sama." Saake malaikat langit. Ape delok padha roh iku. Ora usah diterangno iku. Mulane pokoke bahasa Arab iku ngene-ngene terus terusane hadis yufdi farjahu. Lho misale bayangno kowe dadi malaikat, bagian neliti ngamali santri. Pas ngontrol. Ora usah mbok terang. Mulane Nabi Ibrahim pertama wong sing damel napa? Sarawil napa? Celana. Mulane celana diarani Hibbu Ibrahim, pakaian kesayangane Nabi sinten? Terus Nabi Muhammad sekaruan anit tabi' millata Ibrahim hanifa. Mulane kiai-kiai kuno iku sampean roh kan kiai-kiai kuno khase wis sarungan lah celanana. Tapi aja balapan kaya wong Malaysia iku celana resmi, celana piyaman. Kula nu ndek kathah. Iku guling-gilingan karena tadi paling ndak terus keling nganggo celana piyama niat ala millati napa Ibrahim. Lah nek kowe turu ngene iku fa in mutta alal fitrah atau fa in mitta alal fitrah. Lah ya iki contoh, misale kayak ngaji kebetulan Mbah Mun nerangno ngono kan ya lumayan. Misale kayak hadise rapal nirokno bahasa Arab rapal tapi kan maknane apal. Pokoke mau Mbah Mun dawuh nak turu celananan kan lumayan wis ngono tok. Nganggo celana sing mbok macul turu wis kamat. Lah tapi nak kowe sowan ya tadi gambaranku kebetulan yang dijak ngendikan tidak Anda apalagi posisi berjauh. Terus kenangannya apa? Kadang ya ana sumbang tapi delok wong alim tok ibadah tapi ya ora terus ngene iku kelakuane kurang ngene iku. Susah apa delok pas ngaji kan lebih bagus. Yo mareni yo adat-adat ngono iku mareni. Ora kok perkara kula tok. Nah aku sekaruan dari awal tak umumno jeneng. Jujur. Dong ya. Summa nadzartu ila sama faidan huwa ya'ni Jibril terus wau dijawab ana awaliyah napa? Awaliyah risalah dados kalau Iqra iku awaliyah nubuwah. Nah ya mutatsir awaliyah napa? Irsal atau risalah. Itu sama-sama awal, yang satu awal maklumat kalau Nabi adalah seorang rasul, seorang nabi. Ya ayyuhal mudaththir adalah awal Nabi sebagai Nabi dapat tugas. Mergo tulisannya seperti ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Lakinil ulama ajabu an hadza ta'arud bi ajwibatin asyaruha anal murad bil awaliyah fi hadits Jabir awaliyatun makhsusah wa ya awaliyatul amri bil ingdar ay awalu ma nazala risalah yaiku pertama ana diutus ingdar nganggo ayat ya ayyuhal mudaththir wa awalu ma nazala wa awalu ma te kawitane perkara nazala kang tumurun apa malin nubuwah
Pokoknya sekali asar kula ngaji mpun terus kula proses teng kajen. Ini kira di awal kula mergi lari-lari derek. Wa awalu maute kawitane perkara nazala kang turun apa malih nubuwah iku Iqra bismi rabbik. Wa hadza utawi iki jawaban jawab jayyidun kang bagus sadidun terbener. Niki dawuh Said Muhammad itu jawaban yang selain benar juga pas. Corong Jawa ya bener ya bener nggih. Corong Jawa napa? Ya bener ya bener. Jayyidun sadidun. Dadi jayyidun bagus, sadidun maknane apa bener lho. Ya ayyuhalladzina amanu taqwa terus wa qulu qaulan sadida. Sadida maknane bener. Wajib lan jawab sobatun sebagian ulama bi anna murada Jabir anna surat al-Mudaththir awalu suratin kawitane surat nazalat kang tumurun apa surat kamilatan hale sempurna. La wa hadza utawi iki layu aridu. Iku ora bertentangan apa hadza anna Iqra sak temene Iqra utawa anaqra iku awalu ma nazala mutlaqan. Mergo Iqra turun tapi boten sempurna namung Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam terus selesai. Terus Allah ganti ya ayyuhal mud. Nah, pas al-mudatsir ku Allah nurono sempurna. Berarti apa? Awwalu ma nazala suratan kamilatan memang ya ayyuhal mudatsir karena ketika Iqra turun tidak sempurna. Itu juga jawaban. Mergo li annaha karana sak temene suratu Iqra iku lam tunzal ora den turun apa surat Iqra kulluha yasgabane Iqra. Bal nazala balik tumurun miha sange Iqra apa sadruha mok kawitane Iqra. Maksudnya 5 ayat nggih ngantos napa allamal insana malam ya alam. Al-qaulus salis anama awalan nazali wal Fatihatu Fatihah. Sebagian ulama darani pertama sing turun niku Fatihah. Nak kula nu cara oleh milih seneng kaul salis, cara kula oleh milih, tapi berhubung ora umum dadi kula gadah kitab gede sak boto-boto. Niku pembela kaul nak pertama sing turun niku Fatihah. Tapi kejo melok-melok, mari sok alim. Lah alim tenan ra apa-apa kan nak sok. Neng kitab sing sak boto-boto keterangannya meyakinkan karena Nabi itu sebelum jadi Nabi itu sudah punya adat sholat. Setelah jadi Nabi ya punya adat sholat. Dan mau tidak mau di sholat itu harus ada Fatihah. Maka Fatihah nggak dibicarakan karena sudah saking ma'rufah. Masuk akal ora? Lah nek Fatihah rung turun Nabi sholatnya nganggo apa? Tapi kejo melok-melok lho ya. Engko ora iso nerangno malah kacau kabeh. Bunyi Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Ghafur ya Syakur. Wa maj'alna mutawaddina fika mutahabbina fika mutabadilina. Waj'alna ya Allah mimma yuqimu syara'i'aka ya Allah wa yuqimu dinaka. Waj'alna ya umayyan surutinaka wa kanat himmatuna fi dzikr ila kalimatika Allah. Fasirna ya wahyina ala dzalika wa amitna fi dzalika innaka ala kulli syai'in qadir. Wa bij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana taqabbal. Wa atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.